imibonano mpuzabitsina ni ikintu kiza mbere hagati y'umugore n'umugabo, ni ikintu kiza mbere mu kubaka urugo, sibyo? Iyo umugabo agiye kurongora nuko aba agiye kurongora umudamu azi neza ko bagiye gukora imibonano mpuzabitsina. N'iyo umugore agiye kurongorwa aba agiye kurongorwa kubera aba azi neza yuko umugabo ategerezwa kumukorera kino gikorwa. Rero tugomba turabire hamwe inyungu y'iki gikorwa, kuko niyo kitabaye tugomba turabire hamwe inyungu yacu, niyo kitabaye tugomba turabire hamwe ibibazo akenshi kikunze gutera mu gihe hagati y'abantu babiri bubakanye ata rapport sexuelle iri hagati yabo. Hariho ingorane nyinshi uzosanga hano hantu zikunze kubaho kubera ko ntabwo bariko barashikana icatumye umwe n'uwundi bahura. Mbahaye ikaze cyane kuri channel, nizere ko muri amahoro kandi mumeze neza aho muherereye hose. Nkuko bisanzwe muri kumwe na Fofo the Boss, namana bateguriye ibiganiro bijanye n'ivyingo n'imiryango. Uyu munsi rero nashoboye kubategurira ikiganiro kimeze neza cyane. Tugomba turabire hamwe inyungu y'igikorwa c'imibonano mpuzabitsina. Mu bisanzwe inyungu ya mbere ku mibonano mpuzabitsina, iyo umugabo yarongoye umugore wiwe amaze kumushira mu rugo akaguma amukorera rapport sexuelle, menye neza ko iki gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina nico kigwiza urukundo mu rugo, nico gituma ibintu byose bigenda neza. Ariko mu gihe rapport sexuelle itahabaye, ya mibonano mpuzabitsina itari kiraba mu runo rugo, menya ko uru rugo ruba rwarasambutse, uru rugo ruba rufite ibibazo. Okay, na niyo mpamvu akenshi waba tubabwiye kirazira kikaziririzwa gukora imibonano mpuzabitsina rimwe mu ndwi, gukora imibonano mpuzabitsina kabiri mu ndwi, canke kuyikora rimwe mu kwezi. Ibi bintu byo kwiha amatariki, hari ingo nyinshi akenshi muri kino gihe usanga ziri kwiha amatariki y'imibonano mpuzabitsina, ugasanga barashinze n'amatariki nti baby tuzo turabikora izi tariki namba ari rimwe mu ndwi, chaque vendredi niho tuzoza turabikora, guhera lundi gushika vendredi ugasanga nta ukora ku wundi. Ivyo siko vyagakwiye kumera. Iyi mibonano mpuzabitsina isaba ko yama yakozwe buri munsi, mu gihe mwumva neza ko ibintu bigenda neza, lazima mukore imibonano mpuzabitsina. Uko mubikora kenshi niko mugwiza urukundo, uko mugenda muragabanya imisi cange mushinga y'amatariki niko mugenda muriko murica urugo, niko mugenda muriko murica ibintu byinshi mu rugo. Iyi mibonano mpuzabitsina abantu benshi bayifata mumenga ni nk'umugenzo gusa. Twakuze twese tubona iyo umuntu arongoye lazima akora imibonano mpuzabitsina, urumva ukamenga nyene ni nk'inkina mico, ni lazima bitegezwa kumera gutyo. Menya neza ko iyi mibonano mpuzabitsina niyo ya mbere, niyo iri mu bintu bituma urugo rugenda neza cyane. Niyo mpamvu rero ndi kubabwira umuntu urugo rwose ruri kunyumviriza hano, ukabuze yuko mwashinze amatariki yo gukorera ko iyo mibonano mpuzabitsina, ntabwo ari byiza by'ukuri. Raba uko hindura strategy, kubera ko uri umudamu. Iyo umugabo agukoreye imibonano mpuzabitsina buri munsi, by'ukuri umugabo abagukunda cyane, abagukunda kandi abakwiyumvamo, kuko umugabo atakwiyumvamo ntabwo ashobora kugukorera imibonano mpuzabitsina buri munsi. Mugabo akenshi abadamu zawumva ngo reka kungora, ejo twarabikoze uyu munsi kandi dusubire tubisubire, no nawe nyene urabikunda sinzi, ugasanga uri gutera imiragwe umugabo no, umugabo akunda umugore wiwe ni ngombwa amukorere imibonano mpuzabitsina buri munsi. Kiretse agwaye afise izindi ngorane zitandukanye, aho ni sawa, umugore ashobora kumubwira ati sheri uyu munsi numva ntameze neza, kandi nawe arakumva ko utameze neza. Mugabo mu gihe umeze neza, nta mpamvu nimwe yo kwanka yuko mukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe, kuko iri mu bintu bigwiza urukundo. Uko umugabo agenda arayigukorera buri munsi niko urukundo rugwira. Hazoca uwundi mugore ku ruhande, kubera ko umugabo abikora buri munsi kandi ukawumuha neza, bituma uno mugabo nubwo yabona undi mugore wo hanze adashobora kumugirira amapeti. Wayo ushobora kumugirira amapeti, urakimuha buri munsi, ejo aragikozeho, bukeye bwawe arasubiye, uyu munsi arasubiye, azoguma aronka za ntanga zo kuguma ariko arasuka no mu bagore bo hanze, ntigikunda. Okay,
aho buri kurikingira kandi buri kurakingira n'umugabo wawe. Akenshi abagabo kenshi iyo bagiye hanze ugasanga bari gukunda abagore benshi, bari kugendagenda mu bagore benshi hanze, nuko bahabwa iki ya myanya. Mushehami ukabuze yuko hari umwanya watanze ukavuga ati jewe nkeneye ikiringo tuzo turabikorera ko rimwe mu kwezi, umenye neza kuri kuratwara umugabo wawe nabi. Abagabo ntabwo bihangana mu badamu, abagabo ntabwo bameze cyo kimwe n'abagore. Umugore ufite kwihangana ugasanga umara n'umwaka utabikoze kandi ntagire ico bigutwaye. Umugabo ntigishobora gukunda ko umugabo ashaka kwihangana, niyo yihanganye ukwezi kumwe uyo mugabo ababona ko yakoze igikorwa gikomeye cyane. Ucumbwira rero kuguma umushira ayo malimite ushiraho ngo tuza turabikora rimwe mu kwezi, kabiri mu kwezi, eske ijya misi yindi yose ubuzi ko umugabo aba ari gukora iki? Nihumva ko ari wowe nyene wowe umudamu buri kuraja kumushora umugabo wawe ugatuma aja kurondera abandi bo hanze, kandi muri mind yiwe atarafise ico cyumviro cyo kuvuga ngo agende kurondera abandi bagabo abandi bagore hanze. Nta mwanya ukwiye kumuha. Okay, iyo utamuhaye umwanya rero niyabona umukobwa wundi hanze mwiza sinzi nta nabyishiramo kuko avuga ati iwanje mu rugo ndabironka ukuri kwamye. Rero menya neza badamu beza, imibonano mpuzabitsina nubwo muyifata mirenegwe iri mu bintu biza mbere kubaka urugo, sibyo? Niyo rero byanse mu mibonano mpuzabitsina ngomba ndakwereka ingaruka mbi bikunda kuzana. Okay, mu gihe rero byamaze kwanka ukaba wa mudamu ngo sinshaka buri munsi ndarushe sinzi ibiki nibiki, namba wiriwe kurima ukirirwa munyene uri ku kazi sheri ndarushe, buri munsi urarushe, buri guhera kuwa mbere gushika kwa Mungu urarushe. Eske uno mugabo uri kuramusigira nde? Witeze ko uno mugabo bihava abyifata mu gute? Okay, akazi nibyo kugakora, sibyo? Mugabo ntiwibagize imishingano yawe yo mu rugo nk'umudamu, utegerezwa nayo nyine kutayibagira. Urakora akazi mugabo ukiha umwanya wo kuvuga ati uyu ni umwanya w'umugabo, kuko nico gikorwa cyakuzanye nta nibindi. Rero mu gihe uguma ati ndarushe bizagarukira he? Umugabo nawe arashobora kuvuga ati mbo madam yirirwa ku kazi araruha cyane, niyo ndakimusabye ambwira ibituma ibini reka nirondere nanje uwundi wipembe n'inzoza ndagenda kuruhukirako, kandi aragenda ukuri kwamye no mugabo. Ninda murungitse ni wowe umugore umurungitse. Okay, izo rero ni intambamye rero zikunze kubaho kuri ba bagore usanga bashiraho amatariki. Tuzobikora rimwe mu ndwi, tuzobikora umunsi wari we wese, nta munsi byagenewe gukogwamwo. Umunsi wari we wese umugabo yumva bishatse canke na we daire umugore urafite kubishaka ufusa kumubwira ati sheri numva ndagukeneye. Umunsi wari we wese kandi bikagenda neza. Nimba ushaka rero ko urugo rwawe rugumana urukundo, urugo rwawe ruguma rugwiza urukundo by'ukuri, aha hantu urahabera amagabo, kuko ni wamara kubaka kuburiri menya neza ko no muri saruza uzobuhubase no hanze mu babanyi uzobuhubatse. Mugabo iyo kuburiri binaniranye birasohoka muri saro bikaja mu bana mu miryango no hanze no mu babanyi bigashikayo. Warubizi ibyo? Ariko iyo wubase kuburiri bwawe neza nta muntu ashobora kugucisha mwigisho. Edaire n'umugabo ni yabari ahantu ariko aranwa nabandi arakwiyumviraho. Hari abagabo bahivye kwiyumvira abagore babo kubera iki? Kubera uko kuntu akaganya edaire gutaha mu rugo, umugabo akaganya gutaha mu rugo ati ntahe njehe, ugasanga avuye ku kazi directement agiye baka mu kabari, kandi abandi bakwiye kuva ku kazi bagaca batamwira bakaja kuruhuka. Na hafise aruhukira ashika mu rugo asanga wabyimbye, ashika mu rugo ivyo akenera ntavyo ari kuronka, acaca kurondera habikura. Urumva ko sometimes usanga ingo zacu ari twe turiko turagirane tuzitwara nabi. Ku ruhande rero rw'umugore nawe, iyo ubaye umugabo sindabibazwa ko n'abagabo barahari basindabibazwa, ukamenga babazanya abagore mu mazu yabo babibishushanyo. Urumva ugasanga umugore akumuronka akagira intuntu y'umugabo wiwe. Umugore arabyifuza mugabo umugabo ari busy cyane. Umugore yamukenera shera akazi numva narushe no wa mugabo wamuzanye kugira umukorere iyo mibonano mpuzabitsina. Iwabo yarajya yaranwa yararyama. Umva nta kindi kintu cyamuzanye, ikintu yarabuzi wabo ni wowe. Rero mu gihe yarabuze wowe niwe rero ukwiye kumuba hafi kugira ngo ibintu biheze bigende neza. Mugabo ni wamuba kure witeze iki? Umva se bica bingana bingaye? Umva bica bigorana mu gihe nawe usa n'ugize n'ugiye kumuterekeranya. Ntibikwiye rero ibyo, nta kamaro nta n'inyungu bifise.
menya neza rero uburyo ushobora kuza urakorera iyi mibonano mpuzagitsina umudamu wawe, ntarinde kukugirira inyota akwifuza. Hari abadamu bagowe muri izi ngo usanga bifuza abagabo babo, umugabo yava hanze yagihimbye mu rugo ugasanga arijyamye n'ukwezi kugahera atahindukije umudamu. Biri mu bintu bibabaza cyane abagore. Umugore rero arababara do please. Mwebwe abagabo biroroha kuko umugore hajya kugira ngo ace umugabo inyuma ni ikintu gikomeye cyane. Mwebwe abagabo biroroha, ariko umugore kiragoye kugira ngo ace umugabo inyuma. Hari n'umugore kugira ngo ace umugabo inyuma biva ku mugabo. Mwabagabo mwe mutume ingo zanyu zitahava zimera nabi kuko n'abagabo barica urugo. N'umugabo arica urugo akeneye kugwicara gwica. Ntiyaje kukurabaraba mu maso, yakubwira sheri ukamufata minenego ukamenga wewe si umudamu. Namba waramugirira urukundo muri ya misi ya mbere mugikunda razi imisi ya mbere ko aba ari imisi ishushe cyane kubera ko nyene abakiri mushasha. Mugabo umugore yamara kubyara arimo ukamenga umugore nta valeur akigira. Abantu benshi mu kubaka urugo bananirirwa hehe ku mibonano mpuzagitsina, bayifata minenegwe, nta valere bahiha, kandi ariyo ituma ibintu byose bigenda neza. Mu gihe ni wakenera ko ibintu byose bigenda neza, banza utunganye hano hantu. Mu rugo rwawe ukakenera ko urugo rumera neza, tunganya aha hantu. Mu gihe uhatunganije ibintu byose biraheza bikagenda neza. Mugabo mu gihe wafashe minenegwe urumva ukahafata simple, naho nyene haragufata simple. Ni hamwe mutaba mugihana agaciro. Iki kiri mu bintu bituma umugabo aha agaciro umugore, warubizi, kandi kigatuma kiri mu gituma umugore ahereza umugabo wiwe agaciro. Okay, iyo rero ibintu bipfiriye hano byose ibintu byose birahagarara kandi bikamera nabi. Aha ndi kubwira babagabo bafata abadamu babo minenego bakabafata ibisanzwe, ugasanga azabimukorera rimwe mu kwezi, kabiri rimwe mu ndwi zibiri. Iyindi misi yose umugore akarara yitunye ukamenga nta mugabo afise, kandi umugore yumva neza ko abikeneye. Edero umugore agatanga n'ibimenyetso ko ari abadamu batavuga, ugasanga ariko araguhereza ibimenyetso umugabo byo kwerekana ko abishaka. Umugabo akaca yigira busy, we yaje agihimbye hariya. Ni gute yiyumvira ko umugore nawe abamushaka? Ni gute azokwiyumvira ko umugore nawe uyo mwanya mukeneye? Ukaca usanga aha hantu habaye ikibazo hagati y'umugore n'umugabo. Okay, no ku ruhande rw'umugore nuko ugasanga umugabo amufitiye amapeti menshi, yamukenera umugore ndarushe, umugore akitaho kubana. Hari abadamu rero iyo bageze mu ruvyaro n'ayandi ukamenga umugabo nta jambo agifise, umugabo ntaco yoronka yovuga, urumva amukeneye ukaza wumva umugore cyane yibandaho kubana. Umudamu agafata umwana akamuryamika hagati ku buriri, umwana aracari muto aramujyamikije hagati, ajyamye hirya umugabo hirya. Ibyo nibikimwe abadamu. Umwana mujyamike ku ruhande hanyuma wegera umushinga ntaye wawe. Okay, wegera umushinga ntaye wawe yumva ibyuya byawe nivyo bituma igitsina gabo gihaguruka, kandi ibyuya by'umugabo nawe iyo uvyumvitse bituma nawe umugore umugirira santima. None mu gihe uri kuramuha distance ugashira umwana hagati, hari abagore bameze uko ugasanga ashize umwana hagati ku buriri, hagati akajya amahiryo umugabo nawe akajya amahino, ugasanga umugabo nta nubwo abzi ibyuya by'umugore. Mbwira ibyo ni ibintu koko mwabadamu. Umugabo akaba hatazi ibyuya by'umugore wiwe. Ni mukosora aha hantu. Nimbukaneye ku rugo rwa rugenda neza, kosora aha hantu. Ni wahakosora urugo rwawe ruzoba neza. Kandi ikindi naco mukwiye kumenya ko imibonano mpuzagitsina niyihuza abantu babiri, niyihuza umugore n'umugabo. Rero mu gihe ari yihuza umugore n'umugabo, nico kintu gikwiye guhabwa agaciro gusumba ibindi byose. Hanyuma umaze guha agaciro uburiri, ugaha agaciro imibonano mpuzagitsina, ibyo bindi byose bigize urugo ni ibintu bizabyiyongera gusa. Okay, murakoze cyane ababandanya badukurikirana. Imana ibahezagire cyane naho butaha. Bye bye.